Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am y fraint o gael dod ger dyfron ar dy ddydd ac yn diolch am bob un cyfle ond yn arbennig ar dy ddydd i ni'n llawenhau am y sabath ac yn ddiolchgar am gyfle i ddod i geisio dy wyneb i glywed dy air yn cael ei gyhoeddi ac yn llawenhau am bob un cyfle i gyhoeddi ffordd i achawdwriaeth ac yn gofyn i ti i bendithio yr oedfa hon yn gweddio bydd ysbryd yn cael ei dywall arno fe bydd di'n trigarhau wrthym ac y cawn gweld ffrwyth i'r cyhoeddiad o dy air di yma ac ar hyd a lled o wlad a'r byd. Te'r tywallt ysbryd, bendithio ni, diogelen ni rhag ymysodiadau'r un drwg, i ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, ychydig o goeddiadau unwaith eto cyn i ni ddarllen o air Duw. Eich atgoffach chi am yr oedfaon sydd ar wefan Nghapel yr Rhath. Ar ddillun i ni'n gobeithio gosod myfyrdodau byr, emynau'r efengil. Yna ar ddydd Mercher, egluro'r efengil astudiaethau yn edrych ar lyfr JC Ryle ar y funud ar sancteiddrwydd. Ac yna'r oedfa hon ar y Sul ym hanner ar 3. Hefyd, fe fydd yna gynhadledd, mae'r Summer Conference sydd fel arfer yn cael ei chynnal yng Nghaerdydd rhwng fe fydd y dyddiadau yn dechrau Gorffennaf 27 i 31. Oedfaon Saesneg fydd rheini ac wrth gwrs gan nad oes modd i ni i gynnal yr gynhadledd yn yr adeilad fe fyddan nhw yn cael ei gosod ar-lein. Ond mae ein hoedfa Gymraeg, y gynhadledd Cymraeg yn ystod yr wythnos honno, sef dydd Iau, Gorffennaf 30 am hanner awr wedi 4 fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Felly croeso chi muno gyda ni ar-lein i wrando ar yr oedfaon hynny. Mae gyda'ch ni ddarllen o air Duw o lyfr y Salmau, Salm 40. Disgwyliais yn ddyfal am yr arglwydd ac efe am ystyngodd ataf ac aglybu fy llefain. Cyfododd fi hefyd o'r pydau werchill allan o'r pryd tomlyd ac osododd fy'n rhaid ar grau gan hwylio fy ngherddediad. A rhoddodd yn fy ngenau ganiad newydd o foliant i'n Duw ni llawer a welant hyn ac a ofnant ac ymddiriedant yn yr arglwydd. Gwyn ei fyd y gŵr a osodo'r arglwydd yn ymddiried iddo ac ni thri at feilchion nac at yr rhai a wyrant at gelwydd. Lluosog y gwneithos ti o arglwydd fy niwd yr yfeddodau a tham canion tuag atom ni ellir yn drefnus ei cyfrif hwynt i ti, pe mynegwn a phe treithwn hwynt amlach ydynt nag y gellir ei rhifo. Aberth ac offrwm nid ewyllisiaist a goraist fy nghystiau, poeth offrwm a pher aberth ni sgofynaist. Yna dywedais weler y dwy fy'n dyfod yn rhôl y llyfr yr ysgrifennwyd amdanaf. Da gennyf wneithir dywyllus o fy niw, ath gyfraith sydd o fewn fy nghalon. Pregethais gyfiawnder yn y gynulleidfa fawr, wel nid ateliais fy ngwefusau ti arglwydd a'i gwyddost. Ni chyddiais dy gyfiawnder o fewn fy nghalon. Treithais dy ffyddlondeb a thiachawdwriaeth ni chelais dy drigaredd nath wirionedd yn y gynulleidfa luosog. Tithau arglwydd, nac atal dy drigareddau oddi wrthyf, cadwed dy drigaredd ath wirionedd fi byth. Canis drygau anifeiriol am cylchnasant o amgylch, fy mhechodau am daliasant, fel na allwn edrych i fyny, amlach ydynt na gwall fy mhen, am hynny y pallodd fy nghalon gennyf. Rhynged bodd i ti arglwydd fy ngwaredu, brysio arglwydd i'm cymorth, cyd gywylyddier a gwaradwydder, y rhai a geisiant feinios i'w difetha, gyrrer yn ei hôl a chywylyddier y rhai a wellysiant i mi ddrwg. A'n rheithio'r hwynt yn wobr am ei gwaradwydd, y rhai a ddywedant wrthyf ha, llawen yched ac ymhyfryded yno ti y rhai oll athgeisiant, dyweded y rhai a garant y iachawdwriaeth bob amser, mawr yger yr arglwydd. Ond yr wyf fi yn dlawd ac yn anghennus, eto yr arglwydd a feddwl amdanaf, fy nghymorth am gwaredydd y dwy ti, fy niw na hir drig. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Mae gen i edrych ar rhan cychwynnol y salm honno ac falle'n canolbwyntio ar y testun y drydedd adnod a rhoddodd yn fy ngenau ganiad newydd o foliant i'n Duw ni, llawer a welant hyn ac a ofnant ac ymddiriedant yn yr arglwydd. Nawr wrth i ni ddarllen y salmau, i ni'n gallu nieithu yn dydyn ni gyda'r salmydd, dro ar ôl tro, mae'r
Petai na rhyw fath o arolwg yn cael ei osod ac yn gweld I ba ran o'r ysgrythyr mae pobl yn troi ati fwyaf, tybiwn ni fydde'r salmau yna rhywle ar y pen. Achos ni'n gallu dysgu gwersi ar sawl lefel. I ni'n darllen yn aml geiriau'r salmydd, Dafydd ei hun, amdano ei hun. A dro arall, I ni'n gweld yn siarad yn enw'r arglwydd Iesu Grist yma yn y salm. Ac ambell waith, cawn y ddau o fewn yr un salm, ac felly ni'n ei weld o dro I dro yn y salmydd, yn salmau ac ni'n ei weld fan hyn. Rhai geiriau na ellir ei defnyddio yng nghyd-destun y salmydd, a mae geiriau yr Iesu ydynt. A tro arall, ni allant fod yn cyfeirio at yr Iesu, ac mae geiriau salmydd amdano ei hun ydynt. Felly gall y Cristion fwydo ar y geiriau, derbyn calondyd a bendith, tra'i fod yn chwilio a cheisio ar heddwch mae ei galon yn galw amdano. Ond dyna beth I ni yn ei ddymuno. Un sydd yn ceisio ac hefyd y Cristion yn gallu troi at air Duw, yn troi at y salmau ac yn gallu ceisio yr heddwch yma. Heddwch yma'r salmydd yn ei gyfeirio ato. Mae Spurgeon dywed gallwn hefyd dysgu llawer am ein gwaredwr ar hyn a ddioddefod trosom. Ac felly o hyn dysgu ar gyfer ein profiadau ni o brofiadau'r Iesu yma yn y salmau. Wel, hoffwn ni'n gyntaf edrych ar y salm ac edrych o'r cyfeiriad o eiriau'r Iesu ac yna cri y salmydd ac yna caniad newydd. Felly geiriau'r Iesu, cri y salmydd a caniad newydd. Wel, yn gyntaf, edrychwch ar yr adnod gyntaf, disgwyliais yn ddyfal am yr arglwydd ac a ymostyngodd ataf ac a glybu fel llefain. O'r cychwyn, mae Spurgeon yn dweud eto, ceir disgrifiad o eiriau'r Iesu, gan na allwn ni ddisgwyl yn ddyfal. Ni ddim yn gallu disgwyl fel mae'r Iesu yn ei ddisgwyl. Disgwyliais yn ddyfal am yr arglwydd, yn amyneddgar. Ond mae Crist yn unig gall dangos y gwir amynedd yma ac fe ddangosodd e'n do yr amynedd mawr yma. A dim ond yr amynedd yma yn gallu dangos. Cofiwch yn ôl I hanes yr Iesu ychydig cyn ei groeshoeliad. Matthew 26 adnod 39. Fy nhad, os yw bosibl, aid y cwpan hwn heibio oddi wrthyf, eto nid fel yr ydw fi yn ewyllysio, ond fel yr ydwyd ti. Dyna I chi amynedd anhygol, dyna I chi ddisgrifiad o gymeriad yr Iesu, yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen. Ac chi'n gallu dirnad o'r geiriau yna y dywedodd yr Iesu. Fy nhad, os yw yn bosib, ond nid fel yr ydw fi yn ewyllysio, ond fel yr wyt ti yn ewyllysio. Mae'n ildio i'w dad, i'w wyllys I dad. Eseia 53 adnod 7, efe arthramwyd ac efe agystuddiwyd, ac nid agorau ei enau. Fel oen yr arweinydd efo'r lladdfa, ac fel y tai dafad o flaen yr rhai a'i cneifiau, felly nid agorau yntau ei enau. Dyna I chi amynedd. Fe blygodd, fe ildiodd yn llwyr I wyllys y tad, yn amyneddgar, disgwyliais yn ddyfal am yr arglwydd. O heb rwgnach, heb gwyno, am yr hyn oedd o'i flaen, ac yr oedd yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen. Mae hwnna'n rhoi rhyw fath o ddarlun llawnach I ni gymaint ni'n gallu deall, pan chi'n gweld rhywun yn gwybod yr hyn sydd o'i blaenau nhw ac yn fodlon yn barod I barhau ar daith honno. Ond i'r Iesu, I ddioddef mewn ffordd nad oes neb erioed wedi dioddef. Does dim un wedi dioddef fel yr Iesu. Ac yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen ac eto ni agorodd ei enau wrth iddo gerdded a chario'i groes dan bwysau corfforol ond hefyd y pwysau ysbrydol yn gwybod beth oedd yn dod, beth oedd o'i flaen ar y groes, dan gosod amynedd a phwysod ar ei dad yn gwybod y gallu ddyrchafu eto unwaith y bydd ei dasg wedi gwblhau. Nod 2, cyfododd fi hefyd o'r pydew erchyll allan o'r pridd tomlyd ac osododd fy'n rhaid ar graig gan hwylio fy ngherddediad. Cyn iddo gael ei godi o'r pydew erchyll, rhaid felly ei fod wedi mynd lawr i'r perfeddion y dymderoedd. Ond nid oedd yn gwybod bod hwnna yn digwydd wrth iddo gario ei groes, yr oedd yn gwybod beth oedd y pydew mynd I fod fel.
Roedd yn ymwybodol o'r dioddef, oedd e'n gwybod fydd ei dad yn troi gefn arno, roedd e'n gwybod y bydde tywyllwch mawr, oedd e'n gwybod bydde digofain yn cael ei osod arno, ac felly cyn cael ei godi, fel mae'n dweud fan hyn, cyfododd fi hefyd o'r pydew erchill, ond cyn hynny, rhaid bod yn y pydew, ac cyn roedd yn dangos y mynedd yn arwain i fyny ato, ac yn gwneud hyn ein mwyn ni, ond nawr, roedd rhaid iddo fo fynd i'r pydew, i'r perfeddion, y dymderoedd. Ond nid oedd Iesu lawr i'r pydew ein mwyn ni. Creu'r darlun o wagle mewn craig. Pan ni'n sôn am pydew, yn yr hen ddyddiau, falle mae'n rhai llefydd bod yna mannau tebyg dal yn bodoli, mae'n erchill yn dweud. Darlun o wagle mewn craig yn mynd i lawr yn ddwfn ac yn ddwfn i berfeddion y ddeiar. A'r modd wedyn y gollyngu'r y carcharor i lawr trwy agoriad bach, falle cil, twll bach yn y graig ac yna gorchuddio yr agoriad a charreg John fel nad oedd modd i neb i ddod allan. Ac yn y pydew felly ni fyddai unrhyw oleuni, ni fyddai air yno, byddai dim byd i gysuro y carcharor. O byddai fe'n lle anobeithiol, lle o unigrwydd, lle na ellir ddod ohoni, a dŵr, a ddech chi ddychmygu'r erchylltar, y dŵr yn llifo i lawr, yr ochrau serth, llithrig, a byddai yn le, byddai'r sŵn o'r dŵr yn llifo'n fyddarol, yn eich atgoffa'n barhaol, o'ch sefyllfa amosib i garcharor fod lawr ar waelod y pydew, a'r diferion o ddŵr yn dod lawr, byddai fe'n erchyll, ac ar waelod y pydew byddai'r traed yn sownd yn y mwd, a'r clai, a'r pryd tomlyd, a'r erchylltra'r darlun o'r pydew dynol, ni allwn ddechrau ymgryffred y pydew mae Crist yn ei ddisgrifio, y pydew y gostwngwyd Iesu Grist iddi, mae'n bydew erchyll. Mae unrhyw beth deiarol, pan ni'n meddwl am bethau felly, ni'n ffeindio fe'n anodd i ddychmygu. Ond i ni'n mynd ar lefel gwbl wahanol. Y pydew, yr oedd yr Iesu ynddi, y tu hwnt i unrhyw beth mae'n dychymyg ni'n gallu i feddwl amdano. Dioddefodd yr arglwydd Iesu Grist o'r unigrwydd o'i dadnefol yn troi gefn arno. Ac yna'n tywall ei gosb, ei ddigofaint arno. Ac yno yn y pydew dioddefodd ein pechod ni yn cael ei osod a'i wasgu ar yr Iesu. Ein mwyn ni, mae Iesu Grist yn mynd i'r pydew ac mae e'n cael ei gosbi yn gwbl llym ein mwyn ni, oherwydd ein pechod ni. Mae gwrth feddwl am dywyllwch ein pechod ni heb sôn am pechod byd, i ni'n cael rhyw fath o gibolwg ar yr hyn y dioddefodd yr Iesu yn y pydew. O dyna chi bydew erchill. Cyfododd fi hefyd o'r pydew erchill. Mae'r salmydd yn dweud, ond ystyriwch am eiliad beth oedd y pydew erchill. Petai'r hanes yn gorffen ar Iesu yn y pydew. O, mi bydde fe'n hanes wych bydde. Bydde fe'n wych, achos byddech chi'n meddwl bod un yn fodlon mynd i'r pydew. Ein mwyn ni. Ond dyna fe. Bydde dim yn rhoi gobaith i ni, ond bydde fe'n hanes anhygol ond ni fydde. Mor hyfeddol fydde. Ni fydde'n cynnig unrhyw beth i ni gallu gafael yn dyn arno. Ond na, yr hyn i ni'n glywed daeth allan o'r pydew. Fe ddaeth Iesu Grist allan o'r pydew erchill. Sut yn fuddigoliaethus. Atgyfododd ar y trydydd dydd. Ac osododd fy nrhaed ar y graig gan hwylio fy ngherddediad. O dyna chi ddwrnod pan dath e allan o'r pydew erchill o'r carchar tywyllt ac fe godwyd ei draed ac i osod ar y graig. Codwyd Crist o'r dymderoedd. Wedi ennill y frwydr a choncro Satan a ciffer a phechod y cyfan ein mwyn ni. Does dim un yn gall sefyll yn gydarnach na'r Iesu. Cyflawnodd y cyfan a ofynnwyd iddo gan y tad. Fe gyflawnodd e'r gyfraith yn berffaith. Fe nath y tad i anfon ar dasg a fe gyflawnodd e'r cyfan. Fe nath e gadw'r ddeddf. Dim rhyfedd y gelwyr y gwaredwr yn graig yr oesoedd. A'r bwy byddech chi'n dymuno pwyso? Wrth wynebu bywyd, wrth wynebu marwolaeth, wrth wynebu tragwyddoldeb. I at bwy yr ewch chi? I fe at yr eglwys? Na, pam i chi mynd at yr eglwys? Dyw'r eglwys ddim yn cynnig y gobaith yma. Iesu Grist sydd yn cynnig y gobaith i chi. I chi mynd i fynd at rhyw athroniaeth sydd yn mynd i'ch helpu chi, rhyw wleidyddiaeth, i rhyw barti gwleidyddol. O, dyn nhw'n mynd i roi cysur i chi wrth i chi wynebu bywyd? Nagyn, dyn nhw ddim. Maen nhw'n dweud celwydd mor aml ac maen nhw'n torri a ddewidion. Dydy gwleidyddion ddim yn gallu helpu. Dydy crefyddau ddim yn helpu. Mae'r eglwys cyffredinol yn siomi ni. Ni'n clywed am bechodau y mae pobl yn ei wneud. A'r siomi ni'n gael yn yr eglwys. O beth i ni cael fan hyn? Nid eglwys,
ond yr Iesu. Ar bwy fyddech chi'n pwyso? Ar bwy fyddech chi eisiau troi at am help mewn bywyd, wrth wynebu marwolaeth, wrth gamu dragwyddoldeb, wel ar neb llai na craig yr oesoedd ar Iesu. Adnod 3, a rhoddodd yn fy ngenau, ganiad newydd o foliant i'n diw ni, llawer a welant hyn ac ofnant, ac a ymddiriedant yn yr arglwydd. Dyna chi ganiad o fuddigoliaeth. Dyma ryfeddod yr efengil, fe fydd pobl yn dod i weld yr hyn a wnaeth yr Iesu yn ei lle, byddant yn ofni o sylwi mae ei pechod hwy oedd yr hoelion a hoeliodd yr Iesu ar y groes. Dychmygwch, fydd yna rhai mi roedd yna rai yna, a ddath o dan yr ymwybyddiaeth, mae nhw croes hoeliodd yr Iesu. Mae nhw oedd yr rhai oedd yn gwthio'r hoelion i fewn, na'r gwaith ffon i fewn. Falle bydd yna ofni o weld mawredd a chariad Crist yn gwneud hyn i bobl oedd yn dewis ymdrybeiddi yn y pryd tomlyd. Bydd yna ofn yn dod drostynt i weld gogoniant Crist. Y mae hwn yn llawn gras. Y mae hwn wedi dioddef fel hyn. Pam? Ei mwyn ni. Pa rai sydd wedi wrthod. Dyna chi fawredd. Ond i ni hefyd yn darllen yn yr Salm yma ac a ymddiriedant yn yr arglwydd. Fe fydd pobl, efallai rhai sy'n gwrando nawr, yn dod i ymddiried yno. Dyna oedd yn gobaith, oedd yn gallu gweld, oedd yn gwybod, y mae yn ddiw, yn ddyn, yn dioddef hefyd fel ein cynrychiolydd, ond fel diw ac roedd yn edrych ymlaen, y bydd pobl rhyw ddydd yn dod i ymddiried yno. Falle rhywun ar y sul yma. Fydd yn ymddiried yn yr Iesu wrth yr ystyried yr hyn a wnaeth trostom ni iddo fynd i'r pydew erchyll. Daw'r rhai i weld mae unig gobeith yw Crist, ac rhaid ymddiried ynddo ac yn unig, yn ei berffeithrwydd, yn ei farwolaeth, yn ei atgyfodiad. Gwrandewch, mae'r salmydd yn mynd ymlaen. Adnod 6 ymlaen aberth ac offrwm nid ewylllysiais, a gorais fy nghlistiau poeth offrwm a phech aberth nis gofynnais yna dywedais weler y dwy fy'n dyfod, yn rhoi y llyfr yr ysgrifennwyd amdanaf, da gennyf neithir dywyllus o fy niw, ath gyfraith sydd o fewn fy nghalon. Gwelir fod ei aberth ef cymaint gwell a'n hymdrechio ni a'n aberthu ni. Dyma yw yr aber. Cyhoedda byddai dydd yn dod, pan y daw yn fodlon ac yn ifydd i gyflawni holl ddymuniadau'r tad. Dyna chi waredwr, dyna chi un. A aeth i'r perfeddion ei mwyn ni, ond dyna chi ymynedd yn mynd fel oen i'r lladdfa. O, dyna chi gariad, dyna chi drigariad, dyna chi fawredd iddo fynd i'r perfeddion, ond dyna iddo atgyfodi'n fuddigoliaethus y cyfan ein mwyn ni. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. Yn ail cri y salmydd tro yma, ac yn ail ymweld ar adnodau'r adnod gyntaf ar ail eto disgwyliais yn ddyfal am yr arglwydd, ac fe am ystyngodd ataf ac aglybu fy llefaid, cyfododd fi hefyd o'r pydew erchyll allan o'r pryd tomlyd ac osododd fy'n rhaid ar graig gan hwylio fy ngherddediad. O gellir dehongli'r geiriau yma i gyd-destun sefyllfa pechadur sy'n ceisio iachawdwriaeth, un sydd yn ymwybodol o'i gyflwr ei angen, yn ogystal â'r crediniwr sydd mewn trwbl. Dyma chi, mae mor hyfryd yn diwedd pan chi'n cael salmau fel hyn sy'n llawn Crist, ac yna yn llawn cyngor i'r ceisiwr, ac yna sy'n llawn cyngor i'r Cristion. Sylwch nad ar ymyl y pydew ydyw, neu wedi llwyddo dringo i fyny'r ochrau ydyw. Ond y mae yn y gwaelod yng nghanol y pryd tomlyd. Dyna ble mae'r pechadur nawr. Gai ofyn, ydych chi o'r diwedd wedi sylwi mai dyma ble rydych? Rydyn ni mewn cyfnod rhyfedd yn dydyn ni'n hanes ein gwlad a'r byd. Ond sawl un sydd wedi gweld o'r diwedd y pydew erchyll i chi ynddi. Efallai bod tywyllwch y sefyllfa wedi'ch gorchfygu. I chi'n ymwybodol eich bod ynghlwm methu symud o'r pryd tomlyd, bod eich pechod yn eich cadw chi lawr yn gaeth, a nad oes ganddo chi obaith yn y byd, i chi wedi gweld be mae'r byd yn ei gynnig, a falle o'r diwedd,
Bod chi wedi gweld beth mae'r byd yn ei gynnig i mi. Pa obaith, pa atebion maen nhw'n rhoi. I chi'n gweld y tristwch yn y byd. I ni wedi gweld yn ddiweddar yn do. Sut mae pethau'n llacio ac y be mae'r byd yn neud. Maen nhw'n mynd allan ac yn partio. A pob math o bethau. Methu aros. Maen nhw wedi cael ei diod meddwl nawr. Ac maen nhw wedi cael e o'r diwedd a gallu dathlu a mwynhau a ddim yn gallu cofio be maen nhw fod i wneud. Ac i chi'n gweld gwacter yw'r cyfan. Ofer yw'r cyfan. A does neb yn sôn am Grist, does neb yn sôn am bwrpas bywyd, does neb yn paratoi ni, petaw ni yn mynd yn sal ac yn cael yr afiechydon yma sydd o'n gwmpas ni, a bod ni yn cael ein taflu i'r ymyl yr afon fel petai, lle ni'n gofio croesi'r afon a chamu tra gwyddoldeb. Ble mae'r bobl sydd yn rhoi cyngor i ni, sut i groesi'r afon? Efallai bod chi wedi gweld, dwi'n yn carchar, dwi'n yn pydew, dwi ddim yn gwybod pa le i droi. Does neb fel petai yn fod o'n helpu fi, does neb yn rhoi cyngor. Ac nawr mae'r tywyllwch, y pydew yma yn mynd yn dywyllach ac yn dywyllach. A daw ei ogrwydd trostoch chi fel tonne. Chi'n meddwl am y pydew erchill na, bod nhw'n rhoi y graig ar ben y twll ac i chi lawr yn y perfeddion. A mae'r dŵr yn diferu lawr. A mae bob un diferyn o ddŵr fel atgof o bechod yn y gorffennol. A does dim ffoi o ddiwrtho. Ac mae yn neud y sefyllfa'n waith. A mae bob un yn neud y llall i ymddangos yn waith. Na beth oedd yr un cyn. A mae e fel petai y dŵr yn codi o'ch pechodau chi, o'ch cwmpas chi. A chi ddim yn gwybod pa le i droi. Mae fel petai'n gwasgu lawr ar yr enaid. Dyna beth yw bwlch yr argyhoeddiad. Yr ymwybyddiaeth o bechod. Mae e'n bydew erchill. Yr hyn sydd yn wir eich bod wedi bod yn y pydew erioed, ond falle nawr trwy ras i chi wedi sylweddoli bod chi yn y pydew. Falle trwy ddigwyddiad neu gair gan gyfaill falle pregeth i chi wedi glywed. I chi wedi dod i'r ymwybyddiaeth, ond o'r diwedd i chi wedi gweld y pydew i chi ynddi. Ond profiad erchill yw mae hwnna'n wir. Lle gynt yn meddwl eich bod chi'n iawn, nawr i weld bod eich gorau fel bratiau bydron yng ngolwg Duw. Efallai i wahanol bechodau lifo un ar ôl y llall i'ch cof, ac am y tro cyntaf i chi'n gweld goblygiadau'r hyn a'r eraill ac hefyd o flaen Duw y barnwr. Pan daw'r sylweddoliad o ddifrifoldeb y sefyllfa trosoch, fe daw'r ymdeimlad o eogrwydd trostoch a'r unigrwydd a ddaw gyda hynny. Ond nid yw bod mewn pydew yn deimlad o unigrwydd neb arall gyda chi. Falle chi'n teimlo. Falle chi'n teimlo falle mewn teulu nawr yn gwrando, ond chi'n teimlo yr unigrwydd. Does neb yn deall beth i chi'n mynd trwyddi. Chi ar eich pen eich hun. Does neb yn gallu'ch cysuro chi. Mae'r atgofion o'ch pechodau chi yn eich llethu chi, ac chi ddim eisiau trafod, ac chi ddim yn gwybod pa le droi. Gai ofyn ydych chi'n teimlo felly. Na does neb wedi profi'r teimladau chi'n ei deimlo. Yr unigrwydd yma neb wedi teimlo hynny. O weld eich pechod, wel cofiwch, mor hanfodol yw hyn mwyn i chi fedru dod allan o'r pydew. Dyma beth sy'n mor bwysig. Os yw yn gysur i chi nawr, mae'n anodd. Ond dyma'r cysur, rhaid i chi brofi hyn cyn fedru dod allan o'r pydew. Rhaid i chi fod wedi gweld y sefyllfa a'r trienni. Rhaid i chi weld eich bod mewn pydew sydd yn ddofn a sydd â clo ar ei benne cyn i chi geisio dod allan ohoni. Ond yna, efallai bod chi wedi dod i'r cam yma yn y broses, yr ymdrechu ddod allan. Sawl un wedi gwneud hynny, ymdrechu ddringo ochrau'r pydew, i ddod allan o sefyllfa chi ynddi ar eich pen eich hun, ac i chi'n ymdrechu'n galed i wneud rhywbeth am y peth, falle meddwl am rhywbeth arall, ond beth sy'n digwydd mae'r diferion, atgofion o pechodau'r gorffennol yn dod un ar ôl y llall, a does dim ffoi, ac mae'n gwneud y sefyllfa'n waith i chi. A chi'n trio anghofio, chi'n trio gwneud pethau eraill, chi'n trio gwella'ch hunan, falle mynd i ddarllen y Beibl yn amlach, ac i chi'n darllen y Beibl, ond fel petai yn neud y sefyllfa'n waith, a chi'n meddwl, mae hwn fod i helpu, a ni chi'n trio gwella'ch hunan, trio canu emynau falle, a dwi'n ddim yn neud llawer o wahaniaeth i chi, a chi'n llithro lawr. Mae'r rhai methu hyd yn oed codi traed o'r pridd mwyn dechrau dringo'r ochrau. Mae'r rhai wedi cyrraedd y gwaelod gymaint felly bod nhw'n ffeindio hunan yn sownd yn y pridd tomlyd. Mae'n yn gweithio'n galed i ddod allan. Trio falle mynd i'r cwrdau, darllen y Beibl, helpu eraill,
cosbi'r hunan os na llawer wedi gwneud hynny yn yr eglwys dros y blynyddoedd, mynd ar berer undodau, curo'r corff, gwneud hyn a llall, dweud na i weddio hyn a hyn o weithiau bob dydd, fe na'n hyn a hyn ar bethau i helpu pobl eraill, ac does dim un yn lleddfu'r cydwybod. O yr ymdrechu caled, beth sydd yn digwydd? Maen nhw'n llithro lawr i'r gwaelod bob tro. Ond cofiwch, fe aeth Iesu Grist i'r pydew eich mwyn. Fe ddioddefodd drostoch chi. Mae holl bechod yn cael ei osod arno fe ddioddefodd unigrwydd ar y groes ac yn y pydew. Felly galwch arno mae e'n deall. Yr un sydd yn gallu cydymdeimlo ni ac fe ymystyngodd ataf ac a glybu fy llefaint yna'r addewid fan hyn i'r ceisiwr. Beth mae e'n ymystyngodd ataf, mae e'n plygu lawr. Mae e'n gwrando arno chi. Mae'n gwybod fod na gryf. Falle bod chi ddim yn gallu rhoi ddim yn geiriau. Falle bod chi ddim yn gallu disgrifio'r beth. Chi ddim yn gallu siarad â person fwyaf agos ato chi, fwyaf annwyl i chi. Chi ddim yn gallu dweud yn y geiriau dyn nhw. Ond mae'r arglwydd yn deall. Mae'n ymostwng ato chi ac yn clybu. Mae'n clywed eich llefain. Galwch arno felly. Falle bod dim nerth ganddo chi alw, ond mae'n gwybod bod chi'n galw. Pam mae'n gwrando, mae'n gallu clywed. Ac mae'n gallu ymateb. Grandewch beth mae'n neud adnod 2. Dyma chi ffordd i ddehongli'r adnod i'r ceisiwr cyfododd fi hefyd o'r pydew erchyll. Allan o'r pryd tomlyd, ac a osododd fy'n rhaid ar graig, gan hwylio fy ngherddediad. Chi sy'n Gristnogion, ydych chi'n cofio pan cododd yr arglwydd chi allan o'r pydew erchyll. Dyna i chi eiliad. A'r baich yn syrthio i ffwrdd, y rhyddhad, y llawenydd, fod edrych tynnu chi allan, a fi, pam fi? A chi ddim yn teimlo pam, dwi ddim yn heiddi hyn, mae pam fod mae wedi clywed fy llais, mae wedi clywed fy nghri, ac mae wedi tynnu fi allan o'r carchar tywyll di. Fel un yn cael ei dynnu allan o berfeddion y ddeiar, yn dechrau gweld y golau. Chi'n cofio gweld y golau am y tro cyntaf? Fel un yn anadlu'r awyr iach, o dod o'r pydew, ar gwres, ac yn dod allan ac yn cael yr awyr iach, ac yn gallu anadlu. Felly mae un sy'n dod at Grist, ac mae'r Crist yn ymostwng ac yn ei dynnu fe allan o'r carchar tywyll di, ac mae nawr mae'n gallu anadlu ar awel yma o'r nefoedd yn dod. Ac yn cael ei osod ar y graig, ar dir cadarn, ac nawr yn gwybod ei fod yn ddiogel yn saff. Dyna chi eiliad. Pan ych chi'n cael eich rhyddhau o gaeth ddiwedd. Dyna chi eiliad i'r Cristion. I'r ceisiwr, pan o'r diwedd mae wedi cael ei dynnu allan o'r bwlch yr argyhoeddiad ac yn cael ei osod ar Grist, yr rhyddhad, y llawenydd. Dyna i chi eiliad. Dyna chi foment lle dyla'r Cristion lawenhau. Lle gwell i fod. Lle oes na lle gwell i fod? Na sefyll yn gadarn ar Grist, ar fab Duw. Dyna chi gardernid. Yr un sydd wedi concro'ch pechod, yr un sydd wedi eich tynnu i fyny at diogelwch. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, rhoes di'n o leini nefol. Halleluia. Amen. Dyna chi eiliad. Ydych chi, os ydych chi'n Gristnogion, ydych chi'n gallu cofio yr adeg honno am y tro cyntaf eich tynnwyd o'r pydew erchyll. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. Yn drydydd ac yn olaf y Caniad Newydd yma. Adnod 3 ac adnod 4. A rhoddodd yn fy ngenau ganiad newydd o foliant i'n Duw ni, llawer a welant hyn, ac a ofnant, ac a ymddiriedant yn yr arglwydd. Gwyn ei fyd y gŵr a sodo'r arglwydd yn ymddiried iddo, ac ni thri at feilchion, nac at yr rhai a wyrant at gelwydd. Dyma yw dymuniad pob un sydd yn ceisio iachawdwriaeth yn ogystal â chredinwyr. I'r ceisiwr, fe ddaw caniad newydd o foliant i Dduw. Caniad o ryddhad, o heddwch, o fawl am ei drigaredd. Daw y gan o ganlyniad iddo osod ei ymddiriedau yng Nghrist. Dyma chi, mae fel prawf o'n diwedd. Mae e'n brawf o ras, o waith gras Duw yn yr enaid. Ffrwyth edifeirwch yw fod na ganiad newydd. Fod na gan o ddiolchgarwch. Daw y gan o ganlyniad o osod yr ymddiriedau y ffydd yng Nghrist.
Mae ef yw eich holl obaith am fywyd tragwyddol. Bo chi'n canu am yr un sydd wedi peri bo chi nawr yn ddiogel hyd tragwyddoldeb. Felly be bynnag a ddaw ar hyd taith bywyd, i chi'n gwybod fod na dragwyddoldeb i chi pam. Mae Iesu Grist wedi fy nhynnu fi allan o'r pydew erchyd. Mae wedi fy ngolchi fi'n lan. Mae wedi maddau pob bai. Ac nawr mae'r caniad newydd yma o ddiolchgarwch. O ganlyniad i hyn llawer a welant hyn, ac a ofnant, ac a ymddiriedant yn yr arglwydd. Byddant yn sylwi bod hwn nawr yn ymddiried ar un sydd yn gwbl gadar na dibynadwy, ac nid yw wedi troi at feilchion ac at yr rhai a wyrant at gelwydd. Bydd nhw'n gweld y gwahaniaeth. Ond nid yw hwn. Mae'n gwneud synwyr yn diwedd. Pan ydwch chi, na fydd yn hyfryd, y bydd na un sydd yn gwrando, hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon. Yn hawelwch eich stafell neu'ch cartref neu ble bynnag ydych chi. Y byddwch chi'n dod o dywyllwch i oleuni, o bechod at ymddiried yng Nghrist. Y bydd eich traed yn cael ei osod ar y graig. Ond nid dyna yw tystiolaeth y saint hefyd, y Cristion wedi iddo gredu fe ddaw adegau o syrthio i'r pydew. Fe ddaw trealon, fe ddaw siomedigaethau, fe ddaw ymosodiadau o'r un drwg. Fe ddaw adegau pan nad yw yn gwybod pa le i droi. Cyfnodau o dywyllwch o unigrwydd, ac mae'n ymdrechu i lusgo hun allan o'r pydew, ond ddim yn gallu ac mae'n llithro i lawr. Ni'n anghofio beth ddigwyddodd pan deithon ni'n Gristnogion. Ond yna, ddaw falle i gof. I ni'n cofio, i ni alw ar yr arglwydd, i'n tynnu ni allan. Ac iddo fwynhau unwaith eto'r llawenydd, yr ymwybyddiaeth o bresenoldeb yr arglwydd, a'r sicrwydd fod ei draed yn gadarn ar y graig, sef Crist. Ac unwaith eto mae'r Cristion fe all fwynhau a'r rhoddodd yn fy ngenau ganiad newydd o foliant i'n diw ni. Mae'r caniad newydd yma'n parhau yn newydd ond diwe. Mae gyda ni achos i ganu yn ddyddiol. Mae'r un drwg wrth i ddydd a nos ond diw'n ceisio atal y fath ganiad i rwystro'r fath lonyddwch. Mae Tozer yn dweud mewn un o'i lyfrau yn cynghori'r saint i ateb yr un drwg yn ôl. Dyna beth ddylen ni'n neud, ateb yn ôl. A'i atgoffa bod Iesu Grist wedi gwneud y cyfan yn barod. Pam yr un drwg yn sibrwd i'r Cristion, yr un sy'n ceisio ac yn dweud chi ddim yn ddigon da, atebwch nôl. Y mae Crist wedi byw yn fy lle bywyd perffaith. Y mae Crist wedi marw ar y groes yn fy lle wedi cymryd y gosb. Does dim rhaid i ni wneud dim fod Iesu Grist yr aberth yr oed i'n am wedi cyflawni'r cyfan. Does dim rhaid i ni ddod ag yffrymau'n hunain. Does dim eisiau fi ddod ar weithredoedd da ger ei fron. Fedrai ddim diw fy ngweithredoedd i byth yn mynd i fod ddigon da. Ond mae'r Iesu wedi byw bywyd perffaith yn fy lle. Atgoffwch bod Crist wedi concro Satan ei hun. Atgoffwch Satan fod Crist wedi concro fe ac wedi concro'r bedd. Fe atgyfododd y trydydd dydd, a'i fod y nawr yn eistedd ar ddeheulaw y tad yn fuddugoliaethus. Mae gan y Cristion rheswm i ganu. Y caniad newydd yma o foliant i'n diw ni i ddiolch iddo am ffordd iachawdwriaeth. Ble chi arni? Neu falle bod chi yn geisiwr, falle ddim yn sylweddoli hynny ar y funud i chi ddim yn gwybod beth sy'n digwydd, falle bod yr pydew erchill yma i chi ynddi. Wel, os felly y cyngor sydd gyda ni, peidiwch a digaloni a peidiwch ac ymdrechu bellach i dod allan o'r pydew eich hun. Galwch ar yr un sydd yn ymostwng lawr, i'ch tynnu chi allan. Yma yna un sydd yn abol, un sydd yn barod, i'ch tynnu chi allan. Ac yna i'ch gosod eich traed yn gadarn ar y graig. Yma'r arglwydd Iesu Grist yn unig sydd yn gallu gwneud hynny. Na fyddwch chi'n troi ato, trai fod yn agos. Trai fod e gerllaw, dychmygwch lawr yn y pydew, a'r garreg yn ei orchuddio, a mae'r cri yn dod. Mae'r Iesu yno yn barod reit wrth ymyl a goriad y pydew. Galwch. Falle bod chi'n teimlo bod yr alwad ddim yn ddigon cryf, ond mae e'n gallu clywed. A be fydd yn digwydd? Fydd yn symud yr garreg o'r pydew, ac fydd i oleuni fe yn llewyrchu, ac fe fydd yn eich tynnu chi allan. Dowch ato ef, disgwyliais.
yn ddyfal am yr arglwydd, ac fe a ymostyngodd ataf ac a glybu fy llefaid. Cyfododd fi hefyd o'r pydew erchill, allan o'r pryd tomlyd, ac osododd fy'n rhaid ar grai gan hwylio fy ngherddediad, a rhoddodd yn fy nghenau ganiad newydd o foliant i'n Duw ni, llawer a welant hyn, ac a ofnant, ac a ymddiriedant yn yr arglwydd. Gadewch i ni weddio. O nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.